Ek zagar mazé uggúa gorif manúic accíl, ze manúiccúa néki bicí lalsí ola accíl. É manúic íbar hañsé uggúa añc accíl. Hé añc íbaye fottí din uggúa uggúa kimoti olar anda farito, ze andawá néki cúnar anda accíl. É gorif manúic híbaye dhim híba bisi bisi eré, anda híba bisi bisi eré, híba zindigiré asánor sáte haçail. Kintu é thiañ foicá índin dekíyeré manúic híba bútore lalsí hoóde ennan aigiyé goi. Zetór mazé íba bútore lalsí aigiyé goi, híbaye ek din báfedde, aññí zodi añc íbaré haçiyeré zodi anda beggún ek din loi félaidde ói tákile, aññí ek dine bodda uggúa tuangor manúic ói zaiyum goi, aññí bicí kamiyab ói zaiyum goi, en hoiyeré íbar matár mazé aiccé. Íbar matár mazé en zetót aiccé, manúic híbaye añccuaré haçi félaiyé. Haçiyeré saádde héçe bútore honó dhim nái. Héçe bútore dhimor bodola uggúa mora faik aiccíl. Hétun baade manúic híbaye buzí faredde, híbaye hottór golti goijjé dé énnanoré buzí faijjé. E kaháni yíanottú añára kiyóre buzí farir buli hoilé, lalsí gorídde ói tákile añára añárar nizor átor mazé ziín táke íin oddóni hári zaibói. Yíanollá buliyeré añáráttu zodi añárar zindigir mazé honókkán jinícoré hásil gorá foredde ói tákile añára sobóror sáte añára honótte lalós goríyeré, duadi goríyeré gollot fáisala hoóde ennan loi nofélaiyum. Aijjar kahánigan eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.